Chelsea asong hin pen armu chejeng padu pondo armu chejeng padu terapi alang itum edisi phan memorandum piderapi nange barahut jai kathar president ipi Chelsea alang li la kerangke tumhan kangcek ke jong bongo senapu ki ir lan parta nang tumhan masih nang toilo masih posa nang pilo posa nang kipisi nang tum nang dunbo lason aku thak nilitum di fu press club lapen digital media union of Karmengwang hinten bulan ningduk cepak lang lo lapen laso asai phante nilitum very unfortunate si tudaming tu alam mage lason hello jai kathar inut IS retired kusi kici pulo kaita lapuson pulo tangte alang li media tumpan lapuson childish lason behave nang dia polo ek nomor bangke dui nomor bangke alang li kwan michur sema badak siklang daklo athe alang li jai kathar arta non 74 lo lan arta hut pulo tangte munit ke arta dulo pulo tangte aphyong ke matha ta thekong aphyong ke matha ta intuong nai polo sta alang li non ke matha bangke immature de lasi he is a immature political leaders mature kali lang nonta as a mature political leader pusante reporter karju huke alang li ani chite da nai polo athe reporter akun ke kalili ka lang parlin parlo ta acquisition artwork polo ke sida alang li ladak ani chinang ne ke alang li diplomatically si thak nai polo alang li jong si inu mature politician pusante besarlam inu reporter adulo nang li kum aprang ke siksidul si ke hang nong ke kopia posi utama state hang rong lu tangte alang li ani chinang ni mati alang li thak nai bangke ni tu ke hini dang hang po hini hang lote phan long upo isung gadu weta ring dok rini dulong pike bulason le thak ta chok mati alang le ani chinang ne lapen bongo sena po alam ta litung reporter inut phan sim tisuk osarim tisuk alang liphan kangche ke ther ke jong bongo sena batai ke baki pugila bangke chokche athe non ilitum Karmenglong theklong lo isia party jong si isia party phan bongo sena pulote halatum ta chechakte halatum ta nang si bongo sena puji non ke media tum hada aku bongo sena pu irthuel ngasi non ahok pe da bongo sena ke hala tuma phan bang ilitum konden de nepta nepdap de police thana long ka case pidam de hala tumang enong le bang ani karong si ari sar develop lumini athi ili tumang bong si bongo sena puchi puchot ke alang litum phange bongo sena vek phangeli tum thang da pupe condemn de aja je ngasi langnam et bloti hin penge nek me meju lasi ili tum media tum bangke news kipi print media long tame news ke baklang polo tangte partiality litum claim madu asong noi madu political party no litum paklang kon entity litum partiality and lapen litum media tum ke social service asong lo litum service ki pameka kaita lahelo litum dharmo lo lamake news pangrumpo litum paklang pipo rat phan athainu ponpo jongsi reporter tum karju opposition alang thak paka ke pulangte laso alang li ke matha lam kosonsi hu radong ke pali dam thek lasi nilipuji je kathar inu ahok pet kachesong apin po kalilang ahok pet kachesong apin po alidar pulo tangte alang li ek number bang patience do nei dhorjo pohormu bang ningche pading pohormu do nei nge dui number bang ke men alang li ning thi the da nei ining thi do plangte matu ta ning thi do ta hala bang che control nai kaita lahelo isi ahok pet alidar akwaliti lo kasi alang li lahaya quality avidet bulorang te rat khan to sonsi kechari ponji maili tum kadu weta la bang chini lo si tumi laso incident aputhak il tu sodak pen pinrem ponlo lapen mo phita lason media tumhan kelang rob ke jong tap lahai kam kisem se dedi phan li alang li phan pachini lo lapen alang li media tumhan dia cho hangwek nei jang he pulu dangte ni tumke
media him ben alang li phan boycott ko alang li de ya to hang hiti ke lapen ke tang alam ke aja dulu ko phi ta non ki bang jiar ni bang ke CM ake hai Dr. Tuliram Rohang non jai kathar non ba Congress hamunit Bidasing Rong Pinot lason media phandong se alang li tum ke tek tulang te nilin ke chechak chelu we will not tolerate asi katui pha political leader tumhan asong tumhan anda tuning rilo je muafi nil tu media phan lason nang lang robri athe nil tumta isi lage nil tuma dharma lo nil tungke selflessly si service bibom lo asi nil tungke matu asong madu political arbita junde asi nil tumhan lason mo pita nang behave pamika tu asi nili katui political party tumhan aku tuning ri tulo ya alang litum mo apita lason asai kiding de tiap lang de lo